Dipijet le kucingnya le. Kok ngkrok-ngkrok ya kucingnya? Jangan, gak parang nakal ambil kucingnya nak. Kasihan nak. Kasihan deh kucingnya le. Jalan-jalan kucing lo une yang tangannya dimut. Kemarin dia nyari ngingin. Dek, gak parang nakal le. Ya gak ketok. Gak ketok ekspresinya Arzan aku. Nah. Nomor cakap tuh. Nih. Bus. Tak nomor dia ya anakku pakai kental. Dek, gak parang. Bus. Tambah